Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bumi alam gegap gempita, salepas salam dait jawab salam, semua hidup bahagia. Subhanallah walhamdulillah. Tasbih wa la ilaha wallahu akbar wa la haula illa billahil ali. Salawat sallallahu ala, salawat sallallahu. Hadirkan Rasulullah di tempat ini, insya Allah beliau hadir. Sallallahu. Sallallahu alaihi. Ya Nabi salam. Iya, bapak-bapak jangan kalah. Ya Rasul. Ya Habibi salam alaik. Salawatullah alaik. Yang tiang muliakan hormati Kakanda Al-Mukarram Al-Ustadz Muhammad Soniin beserta istrinya, bijenya, menantu, cucu kalau sudah punya, dan seluruh jemaahnya yang tiang cintai, sayangi, dan muliakan. Mau dicintai sama tiang? Kita saling cinta, mencintai, sayang, menyayangi karena Allah. Mudah-mudahan beliau, Kanda Al-Mukarram Al-Ustadz Muhammad Soniin sekeluarga selalu dan tetap dalam keadaan sehat walafiat. Panjang umur. Bija jari jari ulama pelanjut beliau. Mudah-mudahan ilmunya berkah, rezekinya berkah, majlis ini barakah, doa-doanya diijabah, dikabulkan, diterima ibadahnya, dinasibkan ke Mekah, Madinah, haji, umrah. Mudah-mudahan husnul khatimah dan mudah-mudahan Kanda Al-Ustadz Muhammad Soniin tidak nikah lagi. Penting ini doa, karena istri yang sudah ada tidak mau dimadu. Betul tidak? Ibu-ibu melem tepemadu, iliq poto timuq dunia tao kebeketuan sampai poto batan masih dinaraq dengan nine mele tepemadu. Berembe-rembe kerajaan ngaji, melem tepemadu. Just one forever, satu untuk selamanya. Alham, alham. Mudah-mudahan beliau husnul khatimah, selamat bahagia dunia dan akhir. Begitu juga Kakanda Tuan Guru Haji Abdul Wahab, pengasuh Pondok Pesantren Darul Khair Semarang alias Merang Baru Sebingi. Mudah-mudahan beliau panjang umur, sehat walafiat, sekeluarga dikabulkan hajatnya, niatnya, dijabah doanya. Amin. Juga mudah-mudahan pondok pesantrennya diridhoi oleh Allah, dikabulkan segala doa. Bija jari jari ulama yang melanjutkan beliau, mudah-mudahan husnul khatimah. Amin. Dan beliau tidak nikah lagi juga. Selamat dunia, selamat akhir. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Seneng em tepengaji si beliau baru. Syukur em. Terima kasih. Alham. Tiang inget beliau bulan puasa wan ngisi pengajian niki Jelantik. Selesai si pengajian, mungkin di salaq due telu jelo, mun kirim santri yang dateng jok tu Jelantik, mun pejauq kanak kudang kecet, cet, cet. Udang kungkut. Laguq sampe uiq badeq kemasih udang niki si luiq. Alhamdulillah. Itulah keakraban tiang sama beliau. Alhamdulillah wa syukuril. Bu, Bapak, Ibu yang kemuliakan, kita hari ini hari yang keberapa setelah bulan Syawal? 16 atau 17? Ya, kita hitung dari Senin, Senin, Selasa, Rebo kan? Kemis, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin, Selasa, Rebo, 17 bulan Syawal. Di dalam khotbah dikatakan, Bapak Ibu, nggih, tiang akan cerita jemaah. The Seven Reality After Ramadan judulnya. Tujuh kenyataan setelah bulan suci Ramadan. Pitu kenyataan. Selamat jalan, hati-hati. Tujuh, waalaikumsalam. Tujuh kenyataan setelah bulan suci Ramadan. Mau tahu tujuh kenyataan niki? Sendaq doang perendeng nggih. Yang pertama, Bapak Ibu, di bulan Ramadan semua orang berpuasa. Betul tidak? Semua orang melakukan ibadah puasa. Laguq kire-kire lamun luar Ramadan araq dengan puase? Araq, laguq jarang saq gawen kan? Mohon maaf, sopir puasa, kernet puasa, petani puasa, pengembala puasa, tukang puasa di bulan suci Ramadan. Laguq kire-kire saq muq sebut-sebut baruq niki eleq bulan Syawal puase atau ndeq? Kebanyakan tidak. Karena apa? Itulah kenyataan kita menghadiri, mengisi panggilan undangan Allah kewajiban puasa di bulan suci Ramadan. Tapi maaf, puasa sunnah bulan Syawal kadang-kadang ndeq tengkaryeang, ndeq tenggaq. Nunasang mun jemaah pengajian jeq nunasang puase menem jelo bulan Syawal. Wah selesai atau masih? Awal atau tengah atau muri? Awal. Alhamdulillah. Inilah yang dikatakan, "Ya ayyuhalladzina amanu atiullaha wa atiur." Dengan-dengan saq beriman, saq sadu percaya ke Allah Ta'ala, adim taat kepada Allah dan taat kepada Rasulullah. Puasa Ramadan perintah Allah, puasa Syawal perintah Rasul. Betul tidak? Betul tidak? Di mana-mana ada gandengan. Kalau ada la ilaha illallah, di sana ada Muhammad Rasulullah. Di mana ada salat fardu, di sana ada salat sunnah. Di mana ada puasa wajib, di sana ada puasa sunnah. Di mana ada zakat, ada infak. Di mana ada haji, ada umrah. Makanya pelungguh, insya Allah, mudah-mudahan tiang endah jemaah saq girang ngaji jeq atiullah wa atiur. Bahaya niki jemaah, karena atiullah wa atiur rasul termasuk, maaf, iye wah saq ndeqn teterimaq lamun tetaat ke Allah Ta'ala doang, ndeq tetaat ke Rasulullah, atau taat ke Rasulullah laguq ndeq taat kepada Allah, maka salat fardu dikerjakan, salat sunat juga kita kerjakan. Puasa wajib kita lakukan, puasa sunat juga kita. Uang puasa niki selapuq jemaah puasa sunat 6 hari. Inilah yang disabdakan Rasulullah, "Man shoma Ramadana summa atba'ahu sitta min Syawal." Sai-sai puasa Ramadan, kemudian diikuti dengan puasa sunnah 6 hari bulan Syawal, subhanallah, pahalanya pade kance puasa 1 tahun penuh. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil. Cuma lamun taq badeq-badeq, mun taq berekengan, lueq dengan selepas bulan Ramadan terus bales dendem eleq bulan Syawal. Ndeq naraq puase sunah-sunah jemaah sepelang-pelang. Karena apa? Hanya yang wajib, yaitu puasa bulan suci Ramadan. Laguq lamun pelungguh sami ie biden saq ahli tolabah, ahli penuntut ilmu jemaah. Karena apa? Karena pelungguh sering ngaji, bedoe ilmu, langsung mengamalang ilmu saq pulih milik Kakanda Al Ustaz Muhammad Soniin, langsung mengamalang. Ie gen merini lalo kesolah, enges, putih, ganteng, cantik. Calon-calon penghuni, berembe taman jari penghuni sorga jemaah? Karena rajin nuntut setelep Rebo, alhamdulillah. Ie gen ampurayang jemaah, dato lopan mengandike, sering Bapak disampaikan oleh para alim ulama, patah tenggung, patah tenggung gamaq kakaq si pari bali bawaq edang, bawaq edang, mun semeton tao kendulen, mun tebetedung, mun tebetedung gamaq kakaq si lumbar ngaji, mun teberendang, mun teberendang gamaq kakaq si tame sorge. Adin enyong peneq jemaah joring. Enyong atau kentel? Araq kentel, araq dengan sakit. Laguq ite sehat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Napi kanduq, napi kanduq mun semeton dahar tengari, kanduq pakis, kanduq pakis, mun semeton beragi bawang. Napi tanduq, napi tanduq mun semeton jari umat Nabi, pacu ngaji, pacu ngaji, mun semeton pacu sembahyang. Niki juga pengajian nasihat dari para alim, para ulama. Alhamdulillah, dato lopan lah jemaah, kitab perukunan gadengan. Laguq toto lumbar gelening mun kelian muka cengkok belayang sedin berugaq, isin tian doang pade epok ngaji sembahyang mun pade lupaq base. Laguq lamun pelungguh je ahli tolabah, seneng ngaji jemaah, seneng lumbar zikir, seneng bersedekah, seneng sholat berjamaah, seneng selawat. Coba-coba, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busra. Tubasiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami syayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadza ila yaumil akhirah. Alhamdulillah. Jadi silaq adite taat kepada Allah, taat kepada Rasul. Jangan hanya puasa wajib, tapi ada puasa sunnah. Jangan ramai puasa bulan suci Ramadan, tapi selesai Ramadan, selesai Ramadan, luaran kariang puasa wajib. Bu, ndiq tebaik enget-enget ya puasa sunat, mana-mana 6 jelo bulan Syawal. Laguq lamun jemaah pengajian alham. Kata jelantik jemaah, mohon maaf, ampura tadus binamatillah, ngaji tanggal 1 laeq bulan Ramadan, jelo Sabtu. Beliau hadir hari ketiga, hari Senin, sama ke Johari Mubarak. Kemudian berakhir jelo Ahad, ulin tetanggal 30 kan? Lebaran tejelo Senin, libur niki, maaf, tidak ada puasa karena haram puasa ileq Yaumil Idil Fit, ditekanggu puasa ileq Hari Raya Idul Fit. Kemudian nebak malik tanggal 2 bulan Syawal, jelo Selasa sampai jelo Ahad. Jelo Ahad tanggal 7, dan kita akhiri dengan lebaran ketopat jelo Senin. Alham. Beliau niki dua kali hadir. Adinda Al Mukarram Kanda Tuan Guru Haji Muhammad Soni ini ki alhamdulillah dua kali hadir memberikan nyanyian-nyanyian, patwa-patwi, hukum-hukum. Ingat kamu baca, araq telu suara saq sangat dicintai oleh Allah, yaitu suara ayam berkokok, suara orang membaca Al-Quran, dan suara orang beristighfar di waktu sahur. Itu yang beliau bahas kemarin. Alhamdulillah, jemaah banyak yang khusyuk, menangis, bersedih, bahagia bercampur. Alhamdulillah. Mem kangen Ustaz Muhammad Soniin, jemaah? Embe maq kangenan nie di tiang? Pade? Alhamdulillah, kena kerja memangan nian nie buka tun terus engkah kangen. Alhamdulillah. Yang kedua, jemaah, kenyataan setelah bulan suci Ramadan adalah malam-malam di mana kita bangun. Demi Allah, Bapak Ibu yang kami muliakan, suara orang membangunkan makan sahur di mana-mana. Orang membangunkan di masjid musala untuk dahar sahur, dahar sahur jemaah di mana-mana, di mana-mana, di mana-mana kita dibangunkan untuk sahur. Laguq jelas, sendeq meman medaran sahur jemaah. Pelungguh sami, insya Allah, dengan taufik hidayah bantuan maunah Allah, kita kerjakan solat tahajud sebelum makan sahur. Ke mana suara sahur-sahur itu sekarang? Tiang rindu demi Allah. Waktu sujud terakhir terawih yang ke-20, jemaah. Malam niki kebetulan tiang bahagiakan keluarga. Saya ajak anak istri saya berbuka di Jereneng. Ada rezeki dari berbagai macam rezeki, alhamdulillah. Gaji pensiun saya dikasih full THR. Dari Baznas Lombok Tengah dikasih THR datang ke rumah. Dari Sumba tiang di Mekah dikasih THR dikirimkan. Dari teman-teman tiang dikirim air muka kebahagiaan, anak, istri, menantu, cucu saya semuanya. Saya agak ajak dia berbuka di rumah makan sate kambing Jereneng di rumah. Setelah itu tiang solat maghrib berjamaah. Setelah itu mohon maaf, mohon maaf khilaf salah tiang, langsung tiang ke toko duren di Saruni dekat Polda. Saya makan duren satu, semua harganya muka di salah 312.000. Asekeq laguq beleq maq bo. Setelah itu jemaah tiang telat solat tarawih kan? Begitu tiang sampai di rumah, tiang kerjakan solat tarawih. Terus terang malam 30 malam Ahad. Tapi tiang kerjakan, alhamdulillah tidak ada satu pun, alhamdulillah, yang diganggu tarawih kita oleh sakit dan lain-lain. Alhamdulillah. Di saat sujud terakhir tarawih, rakaat yang maaf ke-20, Bu, terakhir. Tiang mau tahiyat akhir. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbi. Sampai 11 kali tiang baca belum tiang mau bangun. Ini sujudku yang terakhir di tahun ini, ya Allah, untuk memujimu dalam solat tarawih. Di sujud yang terakhir, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, maha suci Engkau dan maha tinggi Allah, kepadamulah kami muji, ya Allah. Pertemukan kami dengan Ramadan yang akan datang, agar bisa juga melakukan solat tarawih. Karena berembe-rembe tambah taat, berembe-rembe tambah mele ndeq naraq tarawih eleq bulan Syawal. Betul, Bapak Ibu? Ndeq naraq tarawih eleq bulan Muharram. Ndeq naraq tarawih eleq bulan Rabiul Awal. Kecuali ada pada bulan suci Ramadan dan itu telah hilang, ya Allah. Malam ini kalau witir bisa kami lakukan besok malam, ya Allah. Kalau witirnya besok malam bisa, ya Allah. Tahajudnya, ya Allah. Hajatnya, uduk, solat uduk, solat tahiyatul masjid, solat sunat tasbih, solat sunat duha, ya Allah. Solat sunat mutlak, solat sunat awabin, ya Allah. Solat sunat apapun kecuali tarawihmu tidak akan bisa hambamu lakukan lagi, ya Allah. Terus terang, malam berikutnya jemaah, malam kedua, malam Selasa, sudah tidak ada lagi suara baca Al-Quran ataupun membangunkan orang untuk makan. Malam ini sudah hilang. Masjid-masjid tidak ada lagi yang membangunkan kita untuk makan sahur. Itu kenyataan yang luar biasa, Bapak Ibu. Tidak ada lagi orang untuk makan sahur. Jam 3, jam 3 seperempat, setengah 4, jam 4, setengah 5, langsung disambut dengan nyambung RRI, Masjid Islamic Center. Melangkah kita ke masjid. Subhanallah, malam tadi, tadi malam mungkin tidak ada suara lagi. Dan yang jelas, jarang kalaupun ada suara untuk menghidupkan malam-malam kita dengan qiyamul lail, salat tarawih, termasuk insyaallah salat Wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi hauna. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Walladzina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Hamba-hamba Allah, hamba-hamba Allah yang dikasihi oleh Allah, yang dekat dengan Allah, mereka-mereka yang apabila berjalan di muka bumi Allah, mereka berjalan tidak sombong, tidak angkuh, tidak takabur. Mereka merendahkan diri kepada Allah. Itulah hamba-hamba Allah yang dekat dengan Allah. Dan puasa yang kita lakukan adalah la'allakum tattaqun, agar kita menjadi insan yang bertakwa. Takwa itu hurufnya empat. Ta, qaf, waw, ya. Ta bermakna tawaduk, merendahkan diri, tidak sombong, tidak angkuh kepada Allah, kepada sesama manusia. Wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi hauna. Kalau puasa yang kita lakukan masih kita sombong, puasa samu tekariang satu bulan penuh, haus lapar kita tahan, ibadah kita sekian rakaat, ayo kita hitung, mohon maaf. Ibadah kita di Ramadan, Bunda. Saya ndak mengajak perhitungan, tapi sekedar tahu. Maghrib tiga rakaat, ditambah sunatnya dua rakaat, berarti lima rakaat. Kalau lima rakaat, maghrib dengan ba'diyah dua, lima. Tapi kalau sholat di masjid ada sunat tahiyatul mas, berarti ada tujuh rakaat. Maghrib tok, ditambah dengan isya qabliyah, ba'diyah, empat tambah empat sama dengan delapan. Delapan tambah tujuh berapa di Ramadan, Bu? 15, Ibu sayang, bapakku sayang, 15 hitung. Setelah isya lalu kita sholat tarawih 20 rakaat, witirnya 23. 23 tambah 15 berapa, Bunda? 38. 38 rakaat. Kemudian tahajudnya delapan rakaat, ditambah dengan, maaf, sholat wudunya dua rakaat, dua tambah delapan sama dengan 10, 10 tambah 38 sama dengan 48. 48 entah tahajud doang. Waktu itu berjalan subuh, sunat tahiyatul masjid dua rakaat. Kemudian mohon maaf, kita juga sholat qobliyah subuh dua rakaat dan sholat subuh fardu dua rakaat, jadi enam. Enam tambah 48 sama dengan 54. Subhanallah walham. Itu malam 54 rakaat di bulan suci Ramadan. Coba jemaah, 54 kali tiga. 54 kali tiga berapa sudah itu? 1540 rakaat. Seribu setengah, insyaallah, nggih. Mun aku belah rakaat kan berarti hanya 10 malam itu. Betul tidak? Tetapi kalau tidak keliru, 54 rakaat kali tiga. Berapa itu? Berapa? Itu. Alhamdulillah, ibu yang kami muliakan. Dan sekarang itu hilang. Hilang berapa? Ayo hitung. Hilangnya mana? Tahajudnya mungkin hilang karena tidak ada sahur, 8 tambah 2, 10. 10 juga hilang, maaf, ditambah 20. Witirnya juga kalau 23 tambah 10, 20. Maaf, 23 rakaat, tinggal setengahnya. Itulah keistimewaan bulan suci Ramadan. Bagaimana tidak, ruku dan sujud yang kita persembahkan kepada Allah dan Rasulullah pada bulan suci Ramadan, jemaah yang kami muliakan, akan menciptakan sebuah sifat yang tawadhu, dan tawadhu itu adalah takwa, dan mereka itu adalah orang-orang yang dikasihi dan dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan apabila mereka berjalan di muka bumi, toloq-oloq siq dengan saq jahil, tehina-hina, embe lain pada jelo tie, embe lain, paling-paling ento doang ie doang tebahas, paling-paling tuan guru, tuan guru saq nu doang, ketebel telekung, ketebel jilbab, mendem tekus pada jelo meni. Ande naraq ngoloq-oloq meno gedek kematon ndeq? Gedek base niki. Gedek kematon ndeq? Lamun tejari ibadur rahman, ndeq tiaq gedek justru tendoqen. Mudah-mudahan selamat semeton dunia akhirat. Mudah-mudahan tican. Maaf dengan berdoa, Rabbana ya Rabbana. Doa-doa semua. Zalamna sana wa illam taghfir lana wa tarhamna minal khasirin. Toloq alam, apa rebana, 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 toloq. Sabar, doakan mereka mendapat hidayah. Itulah hamba yang dikasihi oleh Allah. Yang ketiga adalah mereka-mereka yang bangun di tengah malam, jam 2, jam 3, mereka tahajud, ruku dan sujud, sujud dan berdiri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah yang dikasihi dan disayangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah, Ramadan rata-rata mu tegawe en jemaah. Lagu bulan Syawal hilang suara-suara panggilan untuk sahur, untuk qiyamul lail, tahajud. Itulah the seven reality after Ramadan, tujuh kenyataan, di antaranya adalah di bulan suci Ramadan rame kita tahajud, tapi di bulan Syawal, Zulkaidah, Zulhijjah, suara itu hilang. Betul tidak? Betul tidak? Ada seorang, kalau tidak salah, M.A. Hairun Najib. Itu Bapak Ibu yang kami muliakan, maaf, bale niki eleq dekat masjid, kira-kira 4 meter, 12 meter eleq masjid. Di masjid niki lamun subuh, jam mangkin jam 5 kurang lebih subuh. Setengah 5 mereboten petugas masjid, wah tebunyiang Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Alladzi ja'ala lakumul arda firasyan was samaa'a binaa'a. Atau iza waqa'atil waqi'ah, laisa liwaq'atiha kadzibah. Jam setengah 5 wah tebunyi bacaan Al-Quran. Kemudian 6 menit sebelum azan sudah selawat, sudah terakhir, Bapak Ibu yang kami muliakan, beliau marah, kecewa, kebeleq uni speaker seni, keribut-ributan, jam setengah 5 wah tebunyi Al-Quran, wah tebunyi selawat, azan ndeq neman dengan, Quran ndeq neman dengan, selawat ndeq neman dengan, akhiran berhijrah, pindah eleq sopoq taoq saq sepi ndeq araq masjid. Demen wah pindah eleq masjid niki, semalam araq ketenangan, dua malam ndeq araq ketenangan, seminggu sebulan niki jemaah, lalu dia mohon maaf berkata, "Mana suara-suara yang indah kemarin?" Terbalik siq Allah Ta'ala. Quran yang dia benci suaranya kemarin dijadikan oleh Allah cinta. Mula meriqkan suara Al-Quran, meriq eleq selawat, meriq eleq azan, ternyata dibalik, embe suara saq muq kedemah, ken baleng saq bejulu ni. Akhiran maaf jemaah, dia putuskan untuk pindah kembali ke rumah saq laeq, ke dekat masjid niki, dan di sanalah dia mendapat hidayah untuk masuk ke dalam agama. Alhamdulillah. Lasing jemaah, lamun te sepi sunye, ndeq araq suara terahim, ndeq araq suara Quran, ndeq araq suara azan, tidak ada amalan. Tidak ada zikir, tidak ada speaker-speaker yang mengajak kita kepada kebaikan, tidak ada pengajian begini, Bapak Ibu. Kire-kire sepi sunye, setan jari ngepen bale langgaq gubuk gempeng niki. Betul tidak? Oleh karena niki jemaah, masyarakat Curing harus bersyukur kepada tiang pelinggih sami di sini juga harus berterima kasih kepada Al-Mukarram Kanda Ustadz Muhammad Soni yang telah memberikan pengajian selama di sini. Alhamdulillah. Seneng amaq atao ndeq? Bahagia amaq atao susah? Syukur amaq atao ndeq? Semua kita bersyukur, mudah-mudahan majlis ini diridhoi, dirahmati, diberkahi sampai hari kiamat, mudawamah, istiqomah. Amin. Amin. Tiang maaf, baruq sendeqman parkir mobil ananda tiang. Sebelum parkir keluar tiang dari mobil, Bu, nganjeng ke betunjang jemaah, tiang dengar Tuan Guru Abdul Wahab membaca ayat, membaca hadis. Tiang dengar sekitar 10 menit, 15 menit tiang berjalan. Seneng idap ati angen, alhamdulillah. Lamun araq dengah dengan Quran atau dengah selawat, rahim, azan, Bu, meriq ndeq demen, berarti ada penyakit, fi qulubihim maradun fazadahumullahu. Dalam hati mereka ada penyakit dan ditambah penyakitnya oleh Allah Subhanahu wa Taala. Oleh karena itu, Bapak Ibu yang kami muliakan, berbagai macam cara Allah berikan hidayah taufik kepada kita semua. Bahkan alhamdulillah sekarang wah dengan-dengan saq leq luar Islam jemaah wah kagum demen leq agama Islam. Angkaq Bu tiang pelinggih sami adeq terus pede istiqomah ngaji, sembahyang, zikir nggih. Alhamdulillah. Makanya Bapak Ibu, silaq tengiring memperkuat, jangan terjadi setelah Ramadan berakhir ada puasa Syawal. Setelah puasa Syawal nanti ada puasa Zulhijjah, yaitu puasa Arafah. Betul tidak? Setelah itu nanti ada puasa Zulhijjah terakhir, Bapak Ibu, Zulkaidah, Zulhijjah, ada puasa Zulhijjah, ada puasa Muharram, Asyura, Tasua. Betul tidak? Mohon maaf, ande tande tao puasa Senin Kemis karena lumbar cari nafkah, mane-mane tembojaq taun saq bagus-bagus niki, adin tengiring bae jemaah puasa Ramadan, puasa sunnah dan qiyamul lail, sembahyang sunnah di bulan suci Ramadan, itu syarat tarbiyah, bulan latihan untuk digembleng, adin selesai Ramadan semakin kita taat untuk melakukan ibadah-ibadah sunnah yang dianjurkan oleh baginda Nabi kita Muhammad. Nabi kita Muhammad. Salatullah, salamullah, ala Toha. Illa salatullah, salamullah, ala Yasin Habib. Mipa ambe apal, pa apal, eleq di sepujut, ambe taom tengah malam, tengah malam sedang tahajud. Semua salat. Ya Allah. Salamullah, ibu-ibu, ala Rasulillah, salatu salamullah ala Yasin. Ila Imam Ghazali sampun bebase, bila umur te-40, lamun ande tao taubat nasuha adim sedia tame nerake. Salam ya Allah, salamullah ala Rasulillah, salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Kembeq kematur saq pitu kenyataan setelah Ramadan, adin te ndeq ie tenggaweq, nggih. Adin tenggaweq maraq bulan suci Ramadan. Karena apa, Bapak Ibu yang kami muliakan? Mohon ampure, pernah juga tiang sampaikan, kata Imam Besar Imam Yahya bin Muaz Ar-Razi, beliau katakan, "La yatibul lail illa bimunajatika, wa la yatibun nahar illa bidzikrika, wa la yatibud dunya illa bi taatika, wa la yatibul akhirah illa bi afika, wa la yatibul jannata illa bi ru'yatika." Ndeq tenyaman, ndeq tetenang malam-malam Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu. Kembali Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu. Tujuh malam tidak pernah akan tenang, nyaman hidup di dunia, kecuali orang-orang yang mengisi malam-malam dengan bermunajat kepada. Insya. Nunasang jemaah, lueq ndeq kebutuhan te atas dunie niki, lueq atau kediq? Maaf Bapak Ibu, lamun bije empat, butuh HP empat. Betul tidak? Lamun bije empat, butuh te Honda, lamun bije empat, butuh tuang belanje, lamun senine te empat, butuh te belanje. Betul tidak? Berat tidak? Mohon maaf, banyak ndak kebutuhan? Maaf jemaah, enem bijem harus, maaf, empat bijem harus enem HP. Bu, ie tisiq pulsa, ie tisiq kuota, ande maq VIP, VIP, mohon maaf, harus sembaja per bulan. Belum pulsa listrik, belum bayar air PAM, betul tidak? Belum ongkir daripada COD, pesanan-pesanan dari anak-anak kita. Bu, anak tie penter mesen mangkin. Barang dateng jam 11 uni, nie telang. Bu, inaq ndeq mamiq doang tebali. Mendeq jembayan, mohon maaf, periak siq tukang ongkir. Bi tembayan jarin, betul tidak? Nie mula lombelin ite tujang berat hidup ini. Mohon maaf Bapak Ibu. Mohon maaf Bapak Ibu yang kami muliakan. Tapi kalau kita dibantu oleh Allah, semua akan menjadi, maka maaf, real jemaah. Pondok pesantren beda dengan SMA 1. Beda dengan SMA 2, beda dengan SMP. Kenapa? Lamun SMK sekeq, SMA 2, SMK enggaan butuh biaya gedung belajar, ruang praktik, kan? Lamun pondok pesantren butuh ruang belajar, asrama putra-putri, masjid musala, MCK putra-putri, sumur bor. Betul tidak? Betul tidak? Tapi kenapa pondok pesantren maju dan tidak pernah mendapat kesulitan? Karena pengasuhnya, karena pembinanya selalu menghidupkan malam-malam untuk bermunajat kepada. Betul tidak? Mana lebih besar bangunan Tuan Guru Izi atau SMA sekeq? Tuan Guru Izi, betul tidak? Betul tidak? Mana lebih besar bangunannya Tuan Guru Haji Doktor Arifin Munir? Tuh, langan saq jok rumah sakit niki yanmu. Embe beleqan kance SMP sekeq? Betul, besian yan. Embe beleqan pondok pesantren Bodak kance SMA 2? Betul tidak? Bahkan Bodak punya rumah sakit Islam, bo. Saya mau tanya, embe beleqan mangkin SMK Jembatan Bererong saq araq leq Poyong kance Pondok Pesantren Kamarul Huda Bagu? Baluq kali ratus lipet. Betul tidak? Dari mana uangnya? Dari Allah. Betul. ATM basen mami, Tuan Guru Lalu Termuzi Bagu, mudah-mudahan beliau sehat walafiat, sembuh, selamat dunia akhirat. ATM, A itu Allah, T itu tempat, M itu meminta. ATM, Allah tempat minta. Bas. Pelinggih sai tong bende? Semamem seno. Allah, adin murah rezekin sema. Ini jemaah, apa basen beliau? ATM, Allah tempat minta. Bukti yang penting baru bakti. Bukti dulu, bangun kenyataan. Insya Allah masyarakat akan bakti. Betul tidak? Betul tidak? Ndeq UUD, uni-uni doang. Pondok-pondok pesantren sekarang, subhanallah, jebolannya, maaf, Fathul Bari, Bupati Lombok Tengah, adakan apa jemaah? CSS, Ceria Santri Sehat. Semua pondok pesantren akan dicari ada perawat khusus. Sai saq genit, sai saq kurang sehat, panas, batuk, en dateng dokter yaq jari ngoat. Dan maaf, penghafal Quran di sekolah dokterkan, sekian miliar bayar SPP per semester, dan nanti akan terbangun rumah sakit yang bebas biaya di Solin, rumah sakit di bypass itu. Begitu datang lobi jemaah, demem datang lobi, demem datang unit gawat darurat, apa yang didengar? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Quran. Ar-Rahman 'allamal Quran. Itu suara Al. Ndeq teman tesuntik kuat sehat. Karena ada suara Al-Quran. Sebelum kita, maaf, ke ruang inap, andai tang inap top nama, di lobi, di unit darurat ada selawat. Salatullahi salamullah. Bayangkan di lobi, ite saq ndeq tao lalo ngaji, sakit kolesterol, asam urat, hipertensi, stres, stroke jemaah. Begitu sampai di ruang, ya, unit gawat darurat, kemudian ada Al-Quran, ada selawat tibbil qulub untuk kesehatan jiwa raga badan. Bagaimana mungkin tidak kita akan sehat? Karena di sana ada suara Allah. Allah. Allah, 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 Allah. Coba semua. Allah, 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 Allah. Semua. Allah, Allah, Allah. Allah, Allah, Allah. Baca dengan hati. Dengar dengan hati, jangan hanya telinga yang kelihatan ini, tapi dengar dengan hati. Pasti sejuk, pasti tenang. Coba dengar tiang diam belum, nggih? Coba nunduk selapuq dengar tiang. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, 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 Allah. Allah, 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 Allah. Coba pelungguh tanpa tiang, ikut semua, suaranya lepas, agak disuarakan sedikit. Tiang dengar suara bidadari sorga yang ada di majlis ini. Allah, semua, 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 satu, dua, tiga. Allah, Allah, Allah. Allah, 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 Alhamdu. La yatibul lail illa bimunajatika. Mohon maaf tiang ulangi karena kita sering lupa. Ayo saling ingat mengingatkan jemaah. Lamun ilmu je badeq kelueqan ilmun pelinggih kance tiang. Lueqan ilmun pelinggih kance kanda Al Mukarram Al Ustaz Muhammad Soniin. Lueqan ilmu pelinggih kance Tuan Guru Haji Abdul Wahab. Laguq saling pekeling, saling mengingatkan jemaah. Ayo, peristiwa Isra Mi'raj terjadi waktu malam. Itu adalah the big mysterious, the big peristiwa, peristiwa yang terbesar, agung, luar biasa. Orang yang sudah beriman pada zaman Rasulullah waktu Isra Mi'raj kembali murtad, yang murtad tambah murtad, yang ingkar tambah ingkar. Mereka tidak percaya terhadap Isra Mi'raj karena di luar akal. Tapi karena itu terjadi di waktu malam. Isra Mi'raj terjadi di waktu malam. Nuzulul Quran juga di waktu malam. Lailatul Qadar yang khairum min alfi syahrin juga terjadi di waktu malam. Kemudian istighfar yang paling ampuh di waktu malam, zikir yang paling hebat di waktu malam, tahajud di waktu malam, terawih di waktu malam, witir di waktu malam. Oleh karena itu, urusan yang berat-berat, bunda sayang, jangan berkecil hati. Yang punya masalah akan dikeluarkan dari masalah, yang punya ujian akan diluluskan dari ujian, yang sakit akan sembuh, yang punya hutang lunas, insya Allah yang sesat diberikan jalan yang lurus jika malam-malam dihidupkan sebagaimana malam-malam di bulan suci Ramadan. Ramadan telah berlalu. Ramadan sudah tidak lagi ada di tengah-tengah kita. Mudah-mudahan kita bertemu dengan Ramadan-Ramadan sekeluarga yang akan datang. Amin. Amin ya Allah. Pertemukan kami dengan Ramadan yang akan datang bersama istri, anak-anak, menantu, menantu, cucu-cucu kami, orang tinggal bersama kami, suami istri, saudara-saudara kami, jemaah kami, ya Allah. Pertemukan kami dengan bulan suci Ramadan penuh berkah. Pertemukan kami dengan bulan suci Ramadan yang penuh rahmah, maghfirah, itqum minan nar, ya Rabb. Dengan seluruh keluarga kami, ijabah doa-doa kami. Perbaiki hubungan kami dengan-Mu, ya Allah. Perbaiki hubungan kami sama manusia. Berikan kami ampunan dan maaf-Mu, ya Allah. Rabbana faghfir lana. Rabbana faghfir lana dzunubana wa kaffir anna sayyiatina wa tawaffana ma'al abrar. Ampuni dosa-dosa kami, ya Allah. Ampuni dosa ayah bunda kami. Ampuni dosa istri, suami, dan anak-anak, menantu-menantu kami, ya Allah. Ampuni dosa orang-orang yang menyayangi, mencintai kami, ya Allah. Ampuni jemaah, semua jemaah dosa, jemaah doa yang hadir dan keluarganya yang hadir pada hari ini, ya Allah. Dan mohon, ya Allah, perbaiki hubungan kami sesama manusia, ya Allah. Saling maaf memaafkan. Halal bihalal ada tiga arti. Yang dingin dihangatkan, yang beku dicairkan, yang terputus disambung, dicairkan, dihangatkan, disambung. Yang putus silaturahim, silaq tenyambung silaturahim, saling maaf memaafkan. Bahkan ada terapi maaf, sendeqman mesare, sendeqman lelep, silakan setelah baca doa, setelah baca istighfar, setelah baca Al-Ikhlas, setelah baca selawat, setelah baca tasbih, silakan mengatakan, "Ya Allah, jika ada orang-orang yang punya salah kepada kami, saya maafkan semuanya. Maafkan anak kita, maafkan istri suami kita, maafkan menantu kita, maafkan saudara-saudara kita yang mungkin pernah menyinggung dan menyakiti perasaan kita, dan mereka juga mudah-mudahan memaafkan kesalahan kita." Amin. Amin. Sehingga mohon maaf, yang dingin dihangatkan, yang beku dicairkan maraq es, dicairkan hubungan kita, yang putus silaturahim disambung. Sai ndeq bedoe salaq, sai ndeq bedoe khilaf, istri banyak salah kepada suami, Suami banyak salah kepada istri, anak-anak banyak salah kepada orang tua, orang tua juga punya salah kepada anak, mertua banyak salah ke menantu, menantu banyak salah ke orang tua, guru ada khilaf ke murid, murid juga banyak khilaf salah kepada guru. Yuk, dengan datangnya bulan Syawal, kita saling maaf, ayo ikhlas semua ikuti saya. Ya Allah, ya Allah, saya maafkan suami-suami saya, ya Allah. Saya maafkan istri-istri saya, ya Allah. Kesalahan anak-anak, menantu dan orang-orang yang tinggal bersama kami, saya maafkan seluruh kesalahan saudara saya, saudara sahabat saya, muslimin muslimat, mukminin mukminat, ya Allah. Dan kami, ya Allah, coba kami, ya Allah, ridho terhadap anak-anak kami, ya Allah. Dan semoga Engkau ridho kepada mereka. Ibu, saya pernah amalkan ini. Saya minta jemaah untuk ikrar. Aku redha terhadap seluruh daripada anak-anak kami. Maka mohon mawon Engkau ridai anak-anak kami, Allah. Itu yang didekatkan oleh jemaah di Jelantik. Satu hari dari setelah itu jemaah, subhanallah, ada seseorang yang memang akhlaknya kurang baik. Ternyata, maaf, dia kemarin malam saya dengar jadi imam dan istrinya sebagai makmum. Suaranya asik sekali sampai dia menangis. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah. Ibu-ibu ridho terhadap anak-anak kita, nggih? Bapak-bapak ridho semuanya, sehingga Allah meridhoi mereka. Urusan-urusan kita insya Allah dipermudah, dilancarkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Bunda sayang, itu mungkin yang bisa tiang sampaikan karena azan sudah dikumandangkan. Salat di awal waktu adalah merupakan amal ibadah yang utama. Baru dua, yaitu the seven reality after Ramadan. Di dalam khutbah disampaikan bahwa di dalam buku khutbah tujuh kenyataan setelah Ramadan, salah satunya adalah puasa Ramadan rame puasa, tapi Syawal jarang. Ada salat malam di bulan Ramadan, kini di Syawal menjadi hilang. Yuk, tiang beritahu ini dua hal ini untuk kita hidupkan malam-malam kita. Bagaimana salat kita tadi malam? Bagaimana tahajud kita? Ndeq bae yaq enggan periksaan kelekuh atau taoq beras. Araq ndeq beras, tenang. Jika ibadah kita tuntas, pasti rezeki akan datang. Yakin? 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 Ndeq ketuan apa araq belanje minaq, apa araq belanje bapaq. Sekali due ketuan niki jemaah. Tetapi kalau ibadah fardu kita tuntas dan sunnah tuntas, what do you want? Allah will be give us apa yang kita inginkan. Allah akan memberikan kita semua. Sekali lagi jangan heran, pondok pesantren, majelis-majelis taklim yang butuh sekian banyak bangunan, lantai tiga, lantai dua, tiga lembaga, Sanawiyah ada, MI ada, PAUD ada, Aliyah ada, perguruan tinggi ada, SMK ada, Tahfizul Quran ada, panti asuhan ada, berapa hektar butuh, tetapi terus berdiri kokoh di atas bumi Allah karena di sana ada pembina, pengasuh yang bangun di tengah malam bermunajat kepada Allah dan diberikan. Mohon maaf, di Rumah Sakit Asy-Syifa Bagu yang di Kendayan Pertamina Puyung itu 2 hektar dihibah oleh pemerintah provinsi kepada Tuan Guru atau Kamarul Huda Bagu. Kemarin tiang nasihat perkawinan di Rean Gerung hari Jumat ba'da asar. Ada Tuan Guru Muhammad Ilham, ada Tuan Guru Masyhur. Beliau Tuan Guru Masyhur iki tebeng tanaq uiq to penas eleq Gerung taoq kantor bupati 1 hektar. Dan harga per are 12 juta, berarti beliau dikasih 15 miliar. Subhanallah. Kenapa? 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 Karena Allah turun. Siapa yang mau diampuni dosanya? Ayo. Siapa yang mau dikabulkan doanya? Siapa yang mau dikabulkan doanya? Siapa yang mau diampuni? Siapa mau diampuni? Siapa dikabuli? Oh, itu pertanyaan Allah. Ana, ana. Saya, ya Allah. Ampuni dosaku, ya Allah, yang lama, yang baru, masa remaja, remaji kami, ya Allah. Tangan kami banyak memegang yang haram, mata kami banyak melihat yang haram, telinga kami banyak mendengar, mulut menggibah, memfitnah, mengadu domba, lisan banyak maksiat, banyak nyumpaq, banyak nyempate, tangan banyak melangkah, kaki banyak melangkah, tangan memegang, maka istighfar. Astagfirullahalazim, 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 astagfirullahalazim. Ya Allah, astagfirullah. Ya Allah, astagfirullahalazim. Ya Allah, astagfirullahalazim. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Rabbighfirli waliwalidayya. Rabbighfirli waliwalidayya. Semua. Rabbighfirli waliwalidayya. Rabbighfirli waliwa. Zikir tiga kali. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Astagfirullahaladzim. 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 Amin. Ampuni dosa kami, ya Allah. Ampuni dosa ayah bunda kami. Amin. Ampuni dosa mertua-mertua kami. Amin. Ampuni dosa guru-guru kami, ya Allah. Astagfirullahaladzim. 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 Ampuni dosa kami, ya Allah. Ampuni dosa suami dan istri kami, ya Allah. Ampuni dosa anak-anak dan menantu kami, ya Allah. Ampuni dosa saudara-saudara kami, ya Allah. Astagfirullahaladzim. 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 Ampuni dosa kami, ya Allah. Ampuni dosa yang ditimbulkan oleh penglihatan mata, ya Allah. Ampuni dosa yang ditimbulkan oleh pendengaran telinga, ya Allah. Ampuni dosa yang ditimbulkan oleh lisan dan mulut kami, ya Allah. Astagfirullahaladzim. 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 Ampuni dosa kami, Allah. Ampuni dosa masa remaja-remaji kami, Allah. Ampuni dosa masa lalu kami, Allah. Ampuni dosa muslimin, muslimat, mukminin, mukminat, ya Allah. Astagfirullahaladzim. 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 Allahumma ja'alna minal aizin al faizin al maqbulin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ja'alna wa auladana min ahlil ilmi walil khair wa la taj'alna wa auladana minal jahli wad dair. Allahumma inna nas'aluka khaira hadzal yaum fatahu wa nurahu wa nasrahu wa barakatahu wa hudahu wa na'udzubika min syarri ma fi. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bunda sayang, boleh tiang pengumuman sedikit? Boleh? Mem kangen tiang ibu-ibu, bapak-bapak? Tiang masih mau kangen, tutuq siq kangen pelinggih. Uiq tiang uleq jok Mangkung sekitar jam 11. Dapat salat Zohor, Asar, Maghrib, Isya, Subuh berjamaah. Bebaruq ampurayang tiang berangkat dari Mangkung. Busana tiang kemarin pakai jas ke Mangkung, pakai baju batik beli di Wali Songo, pakai sabuk, pakai kopiah, dan sempat ke Jelantik. Tiang diantar oleh keponakan saya, Ustadz Lalu Hafifuddin Muhajir. Dia ini tamatan Jombang di Jogja. Anak saya dari salah seorang adik saya yang satu-satunya perempuan, namanya Baiq Mariani Kasiran. Dia Fakultas Tarbiyah di Situbondo. Dia punya penyakit kencing manis dan alhamdulillah sudah sembuh, Baiq. Sudah sembuh, sudah masuk ke rumah sakit Bodak, rumah sakit kota sampai 20-30 juta. Dan adik saya ini satu-satunya perempuan. Kemarin melet siq kenyamen, langsung tepengatung keempat. Subhanallah, Bapak Ibu, ini tiang bilang ari oat niki adalah tenang dan ikhlas. Dan dia lakukan itu, puasa jarak sehari, puasa Nabi Daud, dan dia telah sembuh. Mudah-mudahan adik saya ini tenang, ikhlas, sembuh total. Sehat walafiat dan ada hikmah dari semuanya. Dan putra-putri tercintanya, suaminya, jadi suami putra-putri yang soleh dan solehah, berkualitas barakah, berilmu, berezeki banyak, halal dan barakah. Alhamdulillah. Iya bukti kengangen am jemaah. Dan tiang harus ke Jelantik sekarang, ganti busana, masuk kamar, istri saya di Mangkung. Kemudian tiang akan balik setelah itu, anak-anak saya, menantu, cucu di Jelantik, dan saya ke Mangkung untuk membina pondok pesantren. Bu, iya niki Mangkung ileq Kemboja am lai baru karena sudah janji kami kepada Al Mukarram Al Ustaz Kanda Muhammad Soniin. Alham, mauq tebecunduk, mauq tebedait, mauq tepanggih. Alham. Syukur am jemaah. Bu tiang mangkin tunas tulung jelo Sabtu saq kari dua kali. Lemaq Sabtu kan, lemaq aru Kemis, Jumat, Sabtu kan? Ndeq niki, samuria. Sabtu saq kari dua ka, inggas munggah Zohor, inggas saq ngaji niki kong rondon, jam 2 tiang akan adakan tasyakuran pembangunan masjid yang finishing luar lantai dua, Tazkirah Zikra, tasyakuran. Insya Allah santunan santri, kami akan berikan santunan mana-mana pada-pada selae, mudah-mudahan 50.000, anak-anak santri dan anak yatim juga, dan akan adakan halal bihalal oleh para alim, para ulama, termasuk Al Mukarram Kanda Al Ustaz Muhammad Soniin dan Tuan Wahab sudah tiang bilang untuk hadir pada hari Sabtu saq kedua. Sabtu saq lemaq ndeq, Bu, lemaq murian, tanggal 27 bulan Syawal. Tanggal 27 bulan Syawal, alias tanggal 26 bulan April. Insya Allah hadir nggih? Insya Allah hadir nggih? Insya Allah Ustaz nanti diumumkan hari Rabu. Mohon ibu-ibu datang ke sana. Mudah-mudahan pelungguh mendapat hidayah taufik, rahmah, maghfirah Allah, ridho Allah. Hingga selesai Zohor, boleh ngumpul di dekat. Insya Allah tiang akan pakai pengawal. Pengawal dari polisi untuk dikawal biar lancar. Karena jemaah Jelantik insya Allah akan hadir semuanya. Jemaah Wajah Geseng sudah tiang undang kemarin hari Ahad, dan jemaah Joring insya, Mangkung Kating juga, Gili Sasak, Gunung Sasak, niki sudah janji untuk hadir, dan beberapa tempat jemaah, Tuan Guru Semarang, Fathul Aziz, Tuan Guru Wahab, juga kita akan undang. Oleh karena niki, mudah-mudahan semakin lueq kata bersilaturahim, semakin murah rezeki, panjang umur, sehat walafiat. Amin. Buka pesilam niki nggih? Insyaallah nggih. Eleq jelo Sabtu saq murian. Lemaq ndeq nggih. Jelo Sabtu saq mudah-mudahan sehat walafiat, panjang umur. Beniat eleq mangkin, berazam eleq mangkin nggih. Mudah-mudahan diridhoi, dirahmati, diberkahi oleh Allah acara kita hari ini, besok, lusa, dan seterusnya. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saya kira itu yang bisa tiang sampaikan. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Mudah-mudahan kita berumur panjang, sehat walafiat sekeluarga, sehingga kita bisa berjumpa lagi. Amin. Kalau ada jarum kupatah, jangan simpan dalam peti. Kalau ada tutur kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Maaf zahir batin, nggih. Saling maaf zahir batin, nggih. Ma asabaka min hasanah fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Apa-apa yang baik yang sampaikan tadi datang dari Allah, apa-apa yang kurang baik datang dari Separdan Kasiran. Oleh karena itu, sekali lagi, maaf zahir batin dan tiang akhiri dengan ucapan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.